Facebookinu mínu hefur verið að posta svolítið myndum, getur þið öll komið hérna aðeins vinstra megin? Nei, ég er að grínast. Það er bara að fá góða mynd, sko. Hann er ekki að grínast. Nei, ég bara sá að viðbröðin voru ekki nógu góð hjá Sibba, en ég bakkaði út úr þessu. En gaman að sjá okkur í dag og velkomin á samkomu. Ef ekki aðeins að rísa á fætur og hérna... Ég verði samt að segja, það voru nokkru trúfastir sem bara stóð á fætur og voru að byrja að hreyfa sig. Ég er svolítið hrifinn að þessu. En hérna, við ætlum að lofa okkur saman í dag og hérna... Ég veit ekki með ykkur en hérna... Ég er búinn að vera í stuði fyrir svona gleðisamkomu í dag. Og mér langar ógeðslega til þess að við bara hérna, höfum það svolítið í huga þegar við förum inn í þessa samkomu. Þetta er gleðistund. Við höfum margt að gleðjast yfir. Til dæmis það að Guð kominn í líf okkar. Það eitt að vera bara alveg nóg. Svo er það allt sem Guð hefur gert fyrir okkur. Og hérna, þú veist, hann hefur svarað bænum okkar margoft, hann hefur frelsað okkur, hann hefur leitt okkur og hann er bara góður Guð. Þannig að það er margt að gleðjast yfir. Og hérna, ég var í, við ætlum að taka eitt nýtt eitt eða tvö ný lög held ég í dag. Og hérna, eitt af lögunum var ég að hlusta á í ræktinni í dag og svo allt í einu fattaði ég var með í báðum eyrunum og svo fattaði mér svo skemmtilegt lag að milli setta hjá mér og þá var ég farin að dansa. Ég var alveg hérna, þú veist, og skælbrost, það var örugglega haldið bara, wow, þessi er alveg farinn, sko. En hérna, þú veist, mér líður svolítið þannig, þú veist, og við vorum að tala um það hérna, bara höfum þetta gleðistund, þú veist, er það ekki? Höfum gleði í því sem við erum að gera í dag. Drottinn er góður og þetta er bara frábær dagur. Má heyra með? Amen. Herðu, við skulum biðja, heilagur Drottinn Jesús, ég þakka þér fyrir að við fáum að koma og gleðjast í þér, Drottinn. Og við viljum bara fá að lofa þig hér í dag, Drottinn, og bara segja þér með lofgjörð og uppréttum höndum og söng og dansi og bara öllu því sem við hefum, að við elskum þig, Drottinn, og við erum þakklátt fyrir það sem þú hefur gert fyrir okkur, Drottinn. Og ég biðja, Drottinn, í Jesú nafni, viltu blessa einn og sérkvæmt inn í, Drottinn, viltu blessa þá sem er að horfa á netinu og viltu blessa þá sem er að starfa hérna í kirkjunni, Drottinn, og ég biðja að blessa Ísland, Drottinn, og ég biðja, Drottinn, að blessa Ísrael. Ég biðja, Drottinn, ég biðja bara í Jesú nafni eitthvað sérstakt hér í dag, Drottinn. Ég biðja, viltu snerta við fólk sem er að horfa. Ég biðja að það megi finna nærveru þína og finna og sjá og heyra eitthvað nýtt í dag. Fyrir þá sem eru hér inni, Drottinn, það sama, Drottinn. Bara gleðjumst í þér, Drottinn, í Jesú nafni. Amen. En við ætlum að byrja því að láta söngdífuna hana, kona mín, að syngja lag. Við ætlum að reyna að hanga í henni. Gamalt og gott sem að hefur ekki verið flutt lengi. He's my Lord. He's my sword and my shield. He's the wind. The lily of the valley, and I tell you, he's my bright morning star. It makes no difference what they say. I'm gonna wait right here for my Jesus to come. Well, he's my rock, my soul, my shield. He's the will in the middle of the wheel. He's the lily of the valley. He's my bright and morning star. And there's no difference what they say. I'm going on my knees to pray. I'm gonna wait right here for my Jesus to come. Oh, he's my rock, my soul, my shield. He's the will in the middle of the wheel.
Halleluja. Takk Jesus. Ég er greinilega ekki að hugsa þetta alveg í gegn þegar ég er að velja þessi lög. Þetta er eins og að fara á aðra æfingu. En þetta er svo gaman. Það er gaman að vera bara, þú veist, andstuttur af því að lofa Guð. Þetta er bara skemmtilegasta stund vikunar. Það er að fá að koma og vera með ykkur hérna og lofa Guð. Ég lakka alltaf til og það er alveg sama í hvað gír maður er, þú veist, þegar það kemur að þessu. Stundum langar maður ekki sérstaklega að koma þegar eitthvað í gangi, en leiðum maður kemur og maður finnur tónana flæða og maður finnur nærveru Guðs, þú veist, þá bara einhvern veginn, þá er þetta einhvern veginn allt þess virði. Vitið hvað þetta er? Ég er núna bara að tala innan á andanum, sko, að ég er að fara að syngja hana lag. Þannig ég þarf að segja ykkur einhverja sögu eða eitthvað, þú veist, eða Jóhann eða einhver að segja ykkur einhverja sögu. Nei, amen. Við ætlum að syngja nýtt lag og hérna, já, geðveikt lag, óbúslega svona hérna mikið gleði mitt í þessu lagi og pínu flókið í söng en hérna við erum að flytja til fyrsta skipti þannig að þið svona, þú veist, styðjið okkur, þið skiljið. En ég held að þetta sé lag sem ég eftir að koma til að vera hérna. Þegar ég vona að það er svo gaman að syngja. Ok. Heavenly Father, I come, don't have much to offer, Holy One. I'm humbled by all that you've done. And even though I walk through the valley, I don't have to fear, no, no. You called me from the sorrows to gladness. I have it. What more could I want? To raise my faith a little higher, set my spirit on fire. Lord, we're asking you to move, 'cause you're the God of restoration, the one who gives us salvation. Lord, let revival come. Let revival come. Yeah, yeah. Let revival come. Yeah. Yeah. Come on. You are the God who claims the sea, the same God who healeth me. You are the one who makes me strong. Yeah. And even though I walk through the valley, I don't have to fear. No, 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 no. Yeah. You have called me from my sorrow to gladness, and I have you. What more could I want? So raise my faith a little higher, set my spirit on fire. Lord, we're asking you to move, 'cause you're the God of restoration, the one who gives us salvation. Lord, let revival come. So raise my faith a little higher, set my spirit on fire.
Þetta klikka lag. So raise my faith a little higher. Set my spirit on fire. Lord, we're asking you to move. Syngjum þetta aftur. To raise my faith a little higher. Set my spirit on fire. Lord, we're asking you to move. Ég var rís á fætur. So set my faith a little higher. Set my spirit on fire. Lord, we're asking you to move. Allir saman. So raise my faith a little higher. Set my spirit on fire. Lord, we're asking you to move. So raise my faith a little higher. Set my spirit on fire. Lord, we're asking you to move. Come on, revive me. Come on. Revive me with the joy that you bring, yeah. Revive me with the joy that you bring, yeah. Revive me with the joy that you bring, Revive me with the joy that you bring, yeah. Revive me. Hallelujah. Eru þið hissa að ég hef dansað í ræktinni í morgun? Ég að elska þetta lag. Og ég að elska kirkju. Mér hefur alltaf dreymt kirkju sem í svona tónlist. Þú veist, að koma inn í salinn og finna gleðina sem í þessari tónlist. Ég gat ekki annað í ræktinni í morgun, þá bara risastórt bros, ég gat ekki hætt að dansa. Og þú veist, það bara eitthvað í þessari tónlist, það eitthvað í þessu. Og þegar þú átt þessa trú og hlustar á þessa tónlist, það bara, ef það kemur ekki bros og eitthvað, þá bara, það eitthvað dautt, þú veist, það bara eitthvað að starta eitthvað í gang. Í alvöru tala, þú veist, þetta æðislegt. Það svo geggjað að tilheyra lifandi Guði. Og það svo frábært að geta komið saman og sungið svona lög, fundið fyrir nærvera hans, fengið að segja honum í gegnum söng að maður elskar hann. Ég veit það ekki allir sem syngja og ég tel það mikið forréttindi að hann fá að syngja. Og ég veit að þeir sem syngja, þeir skilja hvað við þegar ég segi að segja honum einhvern veginn í gegnum söng að maður elskar hann alveg, það óbúslega forréttindi. Og jafnvel fyrir þá sem ekki í söngvarar að atvinnu annað slíkt, þá hægt að syngja með. Og það eitthvað í lofkjörinni sem alveg spes. Og þú veist, mér finnst alveg gott að biðja og tala við Guð þannig, en að syngja, það einhvern veginn fyrir mér færi mig nær honum, þú veist. Það gerir eitthvað fyrir mig og í hjarta mitt og annað. Þannig að notum lofgjörina, hún óbúslegt verkværi, hún alveg svakalegt verkværi. Kirkja án lofgjörðar daldið, þú veist, það bara Oddfellow-fundur eða eitthvað. Ég ætla ekki að tala um Oddfellow, þú veist, alls ekki. En þú veist, það ekki það sama, þú veist. Það svo mikilvægt að við lofum Guð saman. Og við erum aðra söngdífu hérna á pallinu sem ætlar að syngja fyrir okkur. I Surrender. Hrikalega flott söngkona og forréttindi að fá að vinna með henni. I Surrender á íslensku reyndar, allt ég gef þér. Æðislegt lag. Og ef maður gera þetta aðeins að bæna okkar í gegnum þetta lag, allt ég gef þér. Ég veit að það svolítið stórt að segja allt ég gef þér. Ég man eftir einni sem var í kirkjunni, hérna Gullu gamlu, sem sagði að við ættum aldrei að syngja þetta. Það var lag sem við syngjum hérna, allt ég fús vill yfirgef, og hún sagði að við ættum að segja stundum sumt ég yfirgef. Það ætti að vera textin okkar, því að hún var svo beinskeitt, sko. Og ég bara mikla virðingu fyrir þessari konu, alveg yndisleg trúarkona, en vitið það samt smá sannleikur í því þegar við tölum þetta út, þú veist, þótt að við séum kannski ekki alveg á þeim stað að geta gefið allt, skiljiði. Að þegar þú syngur það og þegar þú talar út, að því að líf og dauður á tungunum valdi, þá eitthvað sem að brotnar og eitthvað sem gerist og færir okkur nær. Þess vegna svo mikilvægt að taka þátt í lofgjörðina. Vegna þess að þetta opnar rásir inn í jafnvel staði sem að við eigum erfitt sjálf með að opna fyrir Guði, jafnvel fyrir sjálfum okkur og hvað þá öðrum. Maður með, allt ég gef þér.
elska þig, Jesús. Hér ég, krýp frammi fyrir þér, gef ég þér allt. Nú gef ég þér allt. Finn mig hér, dragðu mig nærri þér, ég þrái þig og ég þrái þig. Allt ég gef þér. Allt ég gef þér.
storming. Halleluja, väldiga så i mig. Halleluja. Tack Jesus. Klappa för dig Jesus. Tack Jesus. I raise a hallelujah in the presence of my enemy. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah, and heaven comes and fights for me. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ash, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. I raise a hallelujah with everything inside of me. I raise a hallelujah. I will watch the darkness flee.
You're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Raise a hallelujah. I raise a hallelujah. I raise a hallelujah. I raise a hallelujah. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Woo. You holy, holy, Lord, there is none like you. You are holy, holy, glory to you alone. Sing with us now. You are holy, holy, Lord, there is none like you. 'Cause you are holy, holy, glory to you alone. 'Cause I sing your praises forever. I'm deeper in love with you.
ætíð geymdu mig. Ég gef þér allt sem kært mér Þinn vinur vil ég vera þér. Yndi mitt þú ert, Jesús. Þú ert drottinn minn. Þú einn ert Jesús upprisin. Og dýrð þína og ást þín vísa mér þinn veg, draga mig nær þér, Guð. Þú ert mér allt sem mitt hjarta Geymdu mig. Ég gef þér allt sem kært mér Þinn vinur vil ég vera þér. Yndi mitt þú ert. Þú ert drottinn minn. Þú einn ert Jesús upprisin. Og dýrð þína og ást þín vísa mér þinn veg og draga mig nær þér, og við þráum
Halleluja. Mér langar svolítið til þess að við rísum á fætur og þessi setning, ef við skiptum texta, drag mig nær þig. Þetta er powerful, þetta er öflug setning. Þetta er mikil játning. Munið það sem við höfum alltaf að tala um, að líf og dauði er á tungunavaldi. Þetta lag bara þegar ég heyri tónan í þessu lagi, þá byrja ég bara að renna tárin. Mér finnst textin vera svo öflugur, óbúslega öflugur, því hann er svo beinskeyttur og þetta ætti að vera bæn okkar á hverju degi. Þú veist, á leiðninga í dag, þá var ég akkurat að biðja Guð um þetta. Þú veist, og þetta lag í rauninni var ákveðið hérna bara á æfingunni. Það var einmitt þetta, bara dragðu mig nær þér Guð. Það er búið að vera fullt af lögum og undanferði sem hafa talað til mín. Maður á það til að hvað maður að segja, fara af leið eða drifta við, hvað er það á íslensku? Fjarlægjast Guð. Og þú veist, það gerist með reglubundnum hætti, þú veist, og það á við mig og þig og alla, þú veist. Verið sé að Sibbu, hún er rosalega stundum af leið. Ég er að segja ykkur það, Sibba, komdu tilbaka. Nei, ég er að grínast. Það á við okkur alla. Og það er svo mikilvægt að við notum þessa texta og þetta og þess að tala þetta út. Eigum að syngja þetta saman, eigum að rísa á fætur og bara syngja þetta. Drag mig nær. Já. Ok. Já, neitt. Byrja á byrjunni, drag mig nær. Góðu punktur. Drag mig nær þér Guð. Ætíð geymdu mig. Spáði þessum texta. Gef þér allt sem kært mér því vinur vil ég vera þér. Yndi mitt þú ert, yndi mitt þú ert. Þú drottinn minn. Jesus upprisi og dýr þína og ást ég finn. Vísa mér þinn veg, drag mig nær þér Guð. Ég var bara að pæla í núna þegar ég var að lesa með texta, förum aftur í fyrsta texta. Ef þið pælið í þessum texta þess, að hugsa með texta svo ég tala nú fallega íslensku, að þetta er eiginlega bara frelsunar svona bæni. Þú veist, við getum fengið fólk til að syngja þetta og segja já og amen og eftir, þá er það bara frelsa. Þetta er eiginlega bara í nótskurn, þú veist, þetta er bara játning. Og það er líklega þess sem þetta er svona, mér finnst þetta lag svona óbúslega fallegt. Þú veist, syngjum þetta einu sinni enn saman áður en að við förum og tökum fórn. Og gerum þetta bæn okkar, bara drottinn dragðu mig nær. Þú veist, af því að drottinn segir, ef að þú nálgast mig, þá nálgast ég þig. Hann segir það í orðinu. Þannig að þegar við tölum þetta við varðið okkar, drag mig nær þig Guð, þá heyrir hann það og hann bregst við því þegar við meinum það þarf að segja. Ef það er ekki bara orðin tóm, ef það nær hún í hjarta. Má ég heyra með? Heyrið það sér að segja, ef þið segið það og þið meinið það, þá heyrir hann það og hann bregst við því. Má ég heyra með? Syngjum þetta saman. Drag mig nær þér Guð. Ætíð geymdu mig. Ég gef þér allt sem kært mér því vinur vil ég vera þér. Yndi mitt þú ert. Þú ert drottinn minn. Þú veit Jesus upprisi og dýr þína og ást þín. Vísa mér þinn veg, drag mig nær þér.
Takk Jesús, halleluja. Það gott að vera hérna í dag. Ég var að hugsa þetta þegar Rúna var að tala hérna áðan. Hann var að tala hvernig við getum fjarlægst Guð. Og mér var hugsað þessa frásögn í ljóðunum að hvernig brúðurinn var svo oft upptekinn við eitthvað sem kannski skipti ekki máli. Og það á einum stað sem við talaðum, þið vitið á göngunni með Guði, á göngunni bara, þá geta hluti komið upp sem að bara taka athygli okkar frá því sem skipti máli. Og í einni frásögninni þá talað þessa yrlinga sem að, þú veist, ykkur lítil dýr sem svolítið að naga í fótleggina á okkur og fæturnir tákmynd upp á göngunni með Guði, ekki satt. Og það þannig í gegnum lífið að Jesú yfirgefur okkur aldrei. Hann búinn að lofa okkur því. En við aftur á móti förum ofta að vera uppteknir af þessum, við sjáum eitthvað vandamál og það er einhver að naga í fótleggina á okkur. Það er eitthvað sem að tekur hug okkar frá því sem skiptir máli. Og þá svo mikilvægt, vinir, að minna sig á það að hann búinn að lofa því að hann mun aldrei yfirgefa okkur. Hann mun aldrei skilja okkur eftir. Hann alltaf hér. En það eru við sem að stundum snúum okkur undan. Það er ekki Guð sem að snýr sér frá okkur. Og í staðinn fyrir að láta yrlingana, þessa yrlinga sem að við erum öll að glíma við eitthvað tíman á lífsleiðinni. Og sennilega bara nokkra í viku. Og þannig það. Það eru bara yrlingar út allt sem að hafa það markmið að taka athygli okkar frá því sem skiptir máli. Þess vegna skiptir, og Rúna kom inn á það áðan, þess vegna skiptir játningin svo miklu máli. Út af því að staðreyndin ekki svo að yrlingarnir vinna okkur eða þeir skipta öllu máli, heldur staðreyndin svo að Jesús skiptir öllu máli. Og þegar við förum að lýsa því yfir og þegar við förum að lyfta upp halleluja yfir kringumstæðunum okkar, þá fer hann að gera stig okkar slétta, kennir ritningin. Þýðir það þá að við lendum ekki í neinum raunum? Nei. Það þýðir það að sýn okkar gagnvart raununum, hún breytist. Það að gera stig okkar slétta. Þegar við fáum annað hugarfar gagnvart þeim kringumstæðum sem að knýja á okkur. Og vinir, oft á tíðum maður svo fastur í einhverju hugsun, einhverju hugsanavillu. Maður allt í einhverju köku inn í sér. Svo allt í einu kemur eitthvað breakthrough, maður fyrir að hugsa hlutunum upp á nýtt og allt í einu bara þetta ekkert mál. Það það sem við erum að tala Þessir yrlingar sem að ræna frá okkur gleði og hamingju og allt í einu vera lífið að snúast þetta, en nei, vinir, lífið á ekki að snúast þetta, þá að snúast Drottinn og hann hefur þegar sigrað heiminn. Þannig að allt sem við göngum í gegnum hefur hann sigrað. Og við eigum þann sigur í líf okkar. Við eigum Jesús í hjartanum og ég heyra amen. Þannig að við þurfum að lifa eins og sigurvegarar. Hann þegar búinn að sigra. Og ég þakklátt fyrir það. En ég ætla ekki að tala hér í dag. Bara myndi mig á þessa frásögnu með yrlingana. Þú veist, bara takk fyrir það. Munum það, alveg saman hvort að gangi í gegnum. Þetta eru yrlingar. Jesús stærri. Ef að rísa fætur, ætlum að taka fórn. Og ég veit að Halldór kemur með eitthvað magna hér og eftir. Ég spennt fyrir að fá að vera á sangum hérna með ykkur í dag. Yndislegt. Drottinn, ég bara þakka þér fyrir náð þín og miskunn og trúfesti. Ég þakka þér fyrir það, Drottinn minn, að þú stærri en allt. Og ég þakka þér líka fyrir það að þú hefur lofað okkur að þú munt aldrei yfirgefa okkur. Hér í dag þá ertu með okkur, þú heldur í hendina okkur, þú leiðir okkur. Við förum frá dýr til dýrðar, Jesús. Og ég biði Drottinn minn að hjálpa okkur að breyta hugafæri okkar. Að sjá ekki í kringumstæðuna sem eitthvað sem óumbreytanlegt, heldur að sjá þig í öllum hlutum, að gera óskir okkar að kunna þér með bæn, bein og þakkargjörð, vitandi það að þú hefur sigrað heiminn. Halleluja. Og Drottinn, ég blessa einn og sérhvern í dag. Þegar við göngum inn í páskavikuna, Drottinn minn, mættu við vera full af þessari von sem að þú hefur gefið. Von og tilhlökkun fyrir því sem að þú ætlar að gera, Drottinn. Halleluja, og þú hefur gert á krossinum. Og við biðjum í Jesú nafni og allir liðinu sagði
Amen og amen. Látlaust vil ég lofa nafnið Jesú. Lausn og frelsi veitir þetta nafn frá sig. Meðan fjöldans nafn mun fölna, muni færa nafn hans hljóma, og það lýsir mönnum leiðum ógreið fjöll. Það leiðin sem við ferðumst yfir öll. Nafnið Jesú, færa nafnið Jesú, fyrir nafnið Jesú, á ég líf í dag. Línan skams mun opnast, perluliði. Hinn ég geng og lít hans augliti undurblítt. Sá sem Kristur Jesú kallast, komi hann sér þá mun finnast. Hér á Golgata hann gaf upp andans sinn, til að gæti ég og þú sér himininn. Nafnið Jesú, færa nafnið Jesú, fyrir nafnið Jesú, á ég líf í dag. Nafnið Jesú, færa nafnið Jesú, fyrir nafnið Jesú, á ég líf í dag. Á ég líf í dag. Á ég líf Eru þau ekki dásamleg og yndisleg og hæfileikarík? Róum okkur í gleði.